Mamy takiego Volviaka XC60, 22 rok i jest brak komunikacji z baterią trakcyjną. To my będziemy wyjaśniać, co się wydarzyło, dlaczego tak się stało. Jak klient powiedział, to było z powodu tego, że podpinali booster do 12V akumulatora i wtedy autko zwariowało i przestało jeździć, bo przed tym podpięciem właśnie autko samo zjeżdżało z lawety i mogło się przesuwać i silnik spalinowy się odpalał, tak? Ale po podłączeniu boostera nagle coś się wydarzyło. Bierzemy to w robotę i będziemy wraz z Wami wyjaśniać, co się stało. My jesteśmy w środku naszego łowiaka i próbujemy go odpalić. To jest takie fajne pokrętło. Trzymamy i patrzymy. No i nic nam się nie dzieje. Jeżeli chodzi o błędy podczas diagnostyki komputerowej, to sterownik silnika u nas narzeka na to, że nie ma połączenia z sterownikiem baterii trakcyjnej BCM, tak. No i też, że jeżeli wejdziemy w listę sterowników, to nasz sterownik naszej baterii trakcyjnej też z nim nie ma komunikacji. Jeżeli próbujemy się połączyć, to nic nam z tego nie wyjdzie. No już mamy naszego Volviaka na podnośniku. Postanowiliśmy ściągać baterię, wyjmować sterownik baterii, bo szybciutko sprawdziliśmy zasilanie na sterownik na baterię jest, też szybciutko też sprawdziliśmy na forumach i też taki problem u wielu ludzi się spotyka z brakiem komunikacji ze sterownikiem baterii i rozwiązanie na to jak na chwilę obecną to jest wymiana sterownika na nowy i jego dopisanie. Temu teraz ściągamy naszą baterię, powoli sprawdzamy, jak to wszystko jest zaprojektowane. Bateria u nas jest pod centralną konsolą, ściąga się od dołu i żeby odpowiednio nam tą bateryjkę wyjąć, to też częściowo musimy demontować wydech. Temu Technologiczny tak, majstersztyk Volvo. Żeby się dostać do baterii właśnie, tutaj już rozebraliśmy całą osłonę, tak, takie ciężkie dojście nawet, trzeba było śruby od głównej belki, czy jak to? przednie sanki właśnie. Przedniej sanki, o dzięki. Musieliśmy odkręcić, żeby się dostać i tutaj widzimy właśnie kabelki tak zasilające oraz również do płynu chłodniczego. No, Tak. w elektryku czasem łatwiej się dostać. Volvo, das Auto, Eichnis, hoch dem dich, hoch da! To też ciekawostka, że też w środku musimy odkręcić jedną śrubę. Ona się znajduje tuż obok głównego bezpiecznika, rozłącznika. Temu tu taka nakrętka na 13. Tak, no i bateryjka u nas jest już zwolniona. Podniesiona 20 cm, bo tuż trzeba uważać na ten kolektor, bo on tak naprawdę przeszkadza, żeby to wyjąć natychmiastowo. Trzeba podnosić i powoli tą baterię podciągać do dołu, żeby nie zahaczyć nasze złącza właśnie o ten kolektor. Naprawdę bardzo łatwo to wszystko uszkodzić, temu nasza cudowna, przepiękna bateria tak wygląda. Naprawdę jest bardzo wysoka. Taki kształt bardzo nietypowy dla baterii takiego typu. Zazwyczaj są płaskie, są montowane w bagażniku albo pod spodem, a w tym przypadku po całemu autku. Taki ten tunel jest, też bardzo wysoki. Aleks, co powiesz o tym tunelu takim? Zobacz. Ile to miejsca w środku ma zajmować, nie? No, Też. Nie, ale musieli jakoś wykombinować inżynierowie, co powiedzieć. Dziwny kształt, ale... Ekolodzy wymagają hybryd, to producenci robią hybrydy, nie? Każdy po swojemu. Tu mówiłeś, że na uszczelce jest, nie? no budowa tak. No to... Ja też, Kazusia i lecimy. 23 w nocy. no, Wolwiaczek. ja też proszę zwrócić uwagę, że ta bateria się składa, się zbiera już na polskiej fabryce LG Chem. To właśnie widzimy, że jest Poland. Sześciutka, świeżutka. Aleks jest zadowolony. Ja też. Temu działamy dalej.
Wow! No właśnie, to jest nasz główny sterownik baterii. Dlaczego w ogóle to wszystko się odbywało, żeby akurat wyjąć nasz ten fajny sterowniczek. I to właśnie teraz odłączymy klemę pulsową, żeby dalej bezpiecznie zdziałać z demontażem sterownika. Tak będzie dla mnie przynajmniej bardziej spokojnie. Op. Op. Te klemy tu są takie miękkie. Tak naprawdę to jest wiele warstw cienkich miedzianych klem połączonych w jedną, dlatego one są takie elastyczne. Bardzo ładne. Tak, no z ciekawości też postanowiliśmy zgrać oprogramowanie z naszego starego BMS-a. Tu już jest płyta demontowana, programator jest podłączony, zgrywanie trwa i akurat na odczytywanie na 69% u nas jest błąd odczytania, czyli to jednak jest uszkodzony tam procesor niestety. Temu sterownik tu już na 100% jest do wymiany. Tak, no i co, pojechałem na Volvo, żeby zamówić nasz sterownik, to mam opakowanie, było dostępne tego samego dnia. Tak jest numer tego sterownika. Tyle kosztował ten sterowniczek na datę dzisiejszą. Temu będziemy montować do ławkę i powinno działać. I się okazuje, że ten problem przez Volvo już znany. Zapytałem też, że u sprzedawcy na dziale części, jak często w ogóle to się zdarza. On mówi, że u nich w serwisie już nie jeden taki przypadek był w temu. Właśnie dlatego ten sterownik jest dostępny prawie od ręki. I w naszym przypadku też będziemy robić taką samą operację. Co prawda na pytanie, co można zrobić, żeby tego się nie zdarzało się w przyszłości, odpowiedzi nie dostałem, bo niestety nie wiedzą, ale raczej to też kwestia aktualizacji softu. Przynajmniej mamy na to nadzieję. Tak właśnie wygląda nasz nowy sterownik. Teraz już u nas doszło do nabicia systemu chłodzenia i zaczęła się przygoda od tego, że zacząłem szukać, gdzie ona się znajduje, zbiorniczek od systemu hybrydowego, tak? Bo na przykład tu jest takie okienko na zbiorniczek dla płynu chłodniczego na silnik spalinowy, tak? No to okej, to znalazłem. Ale zbiorniczka na system hybrydowy nie znalazłem. Temu już się zwróciłem do Aldata, do programu serwisowego i tam już znalazłem, że zbiorniczek on się znajduje tam dla naszego układu hybrydowego. Temu, żeby się dostać do tego zbiorniczka, no to wtedy odpowiednio po szybie trzeba wyjąć to. No, dostałem się do naszego zbiorniczka, już zrobiłem próżnię w naszym układzie. Płyn hamulcowany chłodniczy też jest przygotowany. Temu odkręcamy zawór i napełniamy. Schodzi na płyn i jest git. Teraz jest napełnione bez powietrza. Już sterowniczek naszym świetnym wylewiaczku jest wymieniony. Bierzemy ten piękny kluczyk, otwieramy i pokazujemy Wam, że silnik odpala, autko jedzie i wszystko jest tak jak należy. No i bajka. Mamy ready. Samochód gotowy do jazdy. 1000 komunikatów jeszcze zostaje, ale najważniejsze to, że już autko może jechać. I jest super. To teraz już może samodzielnie wjechać na lawetę, żeby już dalej to dokończyli naprawę blacharską, poskładali cały środek, bo tam wszystko jest z tyłu rozebrane. Temu takie piękne autko, taki wolwiaczek.